A dzisiaj mamy głosy terny na mieście, ale porządno w kasiepścich internetach. Jak? Chcemy posłuchać. Przepraszam, panie Szrek. Mógłby pan tak peżna zarać na mojego syna. Baro mu zależy. Na zaryć, ne? Wie pan co? Dzieci mają dziś geburstach i... Na zaryć, ne? Prawie to jest najlepszy. Myślę, że każdy to rozpłeznowo, bo to już poprawdza obiegło całej internete, a hasło zareczne to już zostało kasiepską rzekleną. Następnym naszym głosce jest Paulena Kurowska, jako zagrała Łesła. Witamy serdecznie. Witam serdecznie. Tyś nie wezdrzy, musia rzec, ale no taci je urok dubbingu. W urokach dubbingu ja bym chciał prawie z tobą pogadać, bo zadaniem waszym było stworzenie dubbingu krótki do jakiegoś wyimku znany na całym świecie filmów, a wybrała film Shrek Forever i scena z Geburstagu. I ja bym chciał spytać, jak tak łet spłedli wezdrzy ten cały wasz proces tworzenia? Był to bardzo krótki okres czasu. Mieliśmy mało czasu, bo właśnie akurat u nas odbywały się rekolekcje. I byliśmy z różnych klas, trzeba było właśnie tak dostosować czas, żeby wszystkim pasowało. Naszym studiem właśnie była biblioteka szkolna. Dzięki naszym informatykom, zwłaszcza Arturowi Modrzejewskiemu, udało nam się to zmontować wszystko. No i tak jakoś właśnie wyszedł nam ten wspaniały Shrek. Wyszedł bardzo ciekawie, no i sum Wedbier pokazywał, że tak naprawdę ciężko coś tridować, no po prostu musimy uznać, że to jest sukces, ale ja bym chciał Patrycja Andryskłewska, jako zagrała Shreka, spytać to, co dali, bo jutro taci pytanie jem postawił, ale no teraz ja bym chciał tak pewnie na was wymusić, no co wam dali bundzeta robić, żeby następnej taci ciekawie rzeczy w internecie się pojawiały? Tak do końca to my już nie wiemy, co my będziemy nagrywać, dali będziemy jakiś dubbing robili, ale ja myślę, że jak będziemy coś chceli robić, to wybierzemy jakieś tam wyimki, będziemy dali dubbingować. Ale to nie odzysk godo, że młody kasiebi my jesteśmy taci, że taci torbływaty peżna, bo zamiast co wząc do roboty, to nic nie robimy, no i cały czas nie ma żadnych, bo jakaś pścigłe karnyla na YouTube. Może to by był czas, żeby się pojawili jakiś youtuberowie w kasiepsko-językłowi. No jak ktoś chce coś robić, to ja myślę, że nie ma problemu. Tak to każdy może gadać. Jak ktoś chce, to niech zrobi, tak jo? No, ja myślę, że to by dobro udba, ale to trzeba czasu i chęce. No prawie, z tym czasem jest jedno tyś ciężko, tak jak ju Paulena nama rzekła, był problem, żeby zebrać ta cała grepa, a jak to jest, ma co są w przedkłowie uciąka się pścigłewa, jest ta taką zgroną ekipą? Tak, jesteśmy właśnie bardzo zgraną ekipą, tworzymy różne inne teledyski na przykład do konkursów i jakoś razem zgranie to wszystko nam wychodzi i też jesteśmy dumni z tego. A jak skończy ta liceum, myśli ta, że to bundze dali so sygnało, cię ekipa so rozsypie? No mam nadzieję, że będziemy dalej taką ekipą zgraną i będziemy coś tworzyć, bo podoba się ludziom I tego chcemy otrzymać z naszymi głoscami są ledzy zaangażowani w produkcję kasiepściego dubbingu do Shreka. Patrycja Andryskłewska jako odegrała rola Shreka, Paulena Kurowska jako zagrała Łesła, a tyś Klaudia Dampc Pinokio, Agnes Łekoniewsko, Fiona, no i Szkulno jako tego wsiedcigo do Zero Dorota Wilczewsko. Bóg zapas wiele razy. zapłać. Zapas.